Bago magkadan. Sa videong ini, mahihiling ang pagkaraba kan sarong nakaparadang pribadong tricycle sa gilid tinampokan Purok 2, Barangay Matnog, Basud, Camarines Norte. Alas 6 din aga kanakalihis na Biyernes. Sigun kay Senior Fire Officer 4 Ronaldo Paño, an officer in charge kan Basud Fire Station, sa mismong tangke kan tricycle nagpuunan kalayo. Nagluluwas sa indang investigasyon na nagkaigwanin gas leak ang bihikulo na nauli sa kasulo. Napektuhan po ang mismo sa tricycle po na simula ang sunog, yung apoy mismo doon po sa may malapit sa may tangke. Doon po nagsimula sunog. Then napektuhan po lahat yon, yung motor, then yung sidecar. Napag-arama na pagsadiri ni Sunny Rampas, residente kan nasambit na barangay ang nasulong tricycle. 8 minuto man ang uminagi antes ining naideklarang fire out na. Pigkakarkulong abuton man sa 9,000 pesos ang winalat na danyos kan insidente. Ito pong nangyari pong sunog sa atin, motor vehicle po. Yun po hindi natin inaasahan na magkakaroon ng sunog sa mga motor vehicle. Kaya ang pinag-ingatan na po natin sa ating mga kababayan, kailangan po natin na i-maintain po natin, maintenance po lang. Patanid kan otoridad, pirming pagriparuhon ng mga pagsadiring bihikulo, ngani makaibitar sa mga siring na insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.